A'hneiv zipv mienh muoz yiem FEBC nyei dienx taaih faan waac zaamc yiem naaiv Fi^li^bin Guoqv. Hnoi-hnoi doix jienv naaiv norm ziangh hoc mbuo daaih buangh doic yiem naaiv oc. Zorqv yie dauh dauh hnamv nyei mienh muoz-doic oc. Laengz zingh Zaangc Diex Ziouv Tin-Hungh yaac gengh haiz a'hneiv haic oc, aengx duqv daaih buangh mienh muoz-doic yiem naaiv porv mengh Ging-Sou yiem dienx taaih. Yie ganh haiz benx gorngv benx lengc jeiv haic nyei ziangh hoc, benx longx haic nyei ziangh hoc, yaac benx jaaix haic nyei ziangh hoc oc. Mbuo duqv daaih juangc jienv hoqc Ging-Sou, duqv daaih juangc jienv muangx Ging-Sou, yaac tov Ziouv ganh ceix fuqv mbuo, tov Ziouv ganh njaaux mbuo, bun mbuo hnoi jiex hnoi, muonz jiex muonz, bun mbuo haih mengh baeqc, bun mbuo haih bieqc hnyouv Ging-Sou camv. Se gorngv mbuo hiuv Ging-Sou camv, mbuo yaac mv haih zoux dorngc camv oc. Se gorngv mbuo hiuv Ging-Sou camv, mbuo yaac kungx haih zoux duqv zuqc nyei jauv gauh camv. Liuz mbuo yaac haih buatc Tin-Hungh nyei hnamv, buatc Tin-Hungh nyei en. Mbuo yaac haih buatc longx nyei nyungc-nyungc daaih taux mbuo nyei maengc oc. Mv baac se gorngv mbuo mv hiuv Ging-Sou, mbuo haih zoux dorngc camv haic nyei. Maaih deix zungv ganh zoux dorngc mv baac mv hiuv gorngv ganh zoux dorngc. Mienh gorngv yaac mv muangx oc, yaac maiv dauh haih njaaux duqv muangx fai mienh njaaux yaac mv bieqc hnyouv fai naaiv gengh kouv nyei. Hnangv naaic mbuo hoqc Ging-Sou, muangx Ging-Sou se mbuo zuqc daux gaux, tov Singx Lingh ganh zoux fin-saeng njaaux mbuo. Se mbuo baamh mienh naaiv maiv dauh haih njaaux duqv haaix dauh oc, se kungx maaih nduqc dauh Tin-Hungh hnangv haih njaaux duqv mbuo. Hnangv naaic mbuo muangx Ging-Sou, mbuo hoqc Ging-Sou nyei ziangh hoc oc, mbuo tov Tin-Hungh ganh njaaux mbuo, tengx mbuo oc. Maaih nduqc dauh Tin-Hungh hnangv, maaih nduqc nyungc Ging-Sou hnangv haih njaaux mbuo, haih goiv yienc mbuo nyei maengc oc. Tov Tin-Hungh ganh tengx mbuo dauh dauh. Hnamv nyei mienh muoz aac, ih hnoi nyei Ging-Sou mbuo oix mangc taux Yaagorpc Sou da'2 zaang 14 taux 26 yiemc. Mv baac mbuo aengx oix mangc nzuonx dien oc, weic bun mbuo haih bieqc hnyouv yiem 14 yiemc mingh. Yie oix zorqv naaiv douc Ging-Sou daaih hnangv naaiv nor bun nqoi. Da'yietv, sienx fim nyei eix leiz yiem 14 yiemc. Da'nyeic, biux mengh taux sienx fim nyei jauv 15 taux 20 yiemc. Da'faam, porv mengh taux sienx fim nyei nyungc zeiv yiem 21 taux 26 yiemc. Da'yietv, sienx fim nyei eix leiz. Da'faanh mbuo bieqc hnyouv Baulo caux Yaagorpc fiev taux sienx fim nyei eix leiz nyei nor, mbuo ziouc haih buatc ninh mbuo i laanh dongh diuc hnamv nzengc. Ninh mbuo m'daaih ei jienv ganh buatc nyei gorngv taux naaiv diuc jauv. Baulo gorngv maiv zeiz kaux mbuo zoux nyei sic fai ei jienv leiz-latc zoux ziouc duqv njoux. Hnangv yiem Lomaa Sou da'3 zaang 28 yiemc ninh fiev, mbuo hiuv duqv Tin-Hungh bun mienh caux ninh horpc hnyouv se weic mbuo sienx kaux Yesu, maiv zeiz weic ei leiz-latc zoux. Yiem Gaa^laa^tie mbuo yaac buatc Baulo hnangv naaiv gorngv, maiv zeiz gan leiz-latc mv baac sienx kaux Yesu Giduc, mienh ziouc duqv caux Tin-Hungh horpc hnyouv. Liuz mbuo hnangv haaix nor dorh Baulo caux Yaagorpc nyei waac daaih gapv jienv horpc nyei zorpc duqv njiec doix? Maaih mienh gorngv, maiv zeiz Baulo caux Yaagorpc ganh doix-dekc, mv baac ninh mbuo lomh nzoih tengx jienv mborqv win-wangv. Zinh ndaangc maaih mienh gorngv, meih zuqc ei jienv Mose nyei leiz zoux, oix zuqc kaux leiz-latc cingx duqv njoux. Mv baac Baulo gorngv, ei leiz-latc zoux nyei sic tengx maiv duqv meih. Kungx sienx kaux Giduc haih njoux duqv meih. Weic naaiv Baulo caux Yaagorpc lomh nzoih goux jienv sienx fim nyei jauv. Mbuo oix zuqc bieqc hnyouv ninh mbuo gorngv nyei camv-joux waac, cingx daaih haih mengh baeqc naaiv diuc jauv. Baulo gorngv haaix dauh sienx ziouc duqv njoux. Sienx fim caux zien leiz yaac oix goiv yienc naaic dauh mienh nyei maengc. Hnangv ninh gorngv taux ninh ganh nor, mv baac zinh ndaangc yie funx zic zinh nyei, ih zanc yie weic Giduc funx maiv zic zinh aqv. Yiem Fi^lipv^poi da'3 zaang da'7 yiemc, ninh daaih lorz Giduc ninh nyei maengc za'gengh maiv hnangv loz. Yiem da'yietv Ko^lin^to 15 zaang da'1 taux da'2 yiemc, ninh fiev gorngv, Zuangx gorx-youz aac, yie oix bun meih mbuo jangx jienv zinh ndaangc yie zunh mbuox meih mbuo nyei kuv fienx. Naaiv kuv fienx meih mbuo zipv daaih zoux gorn-ndoqv sienx duqv wuonv. Se gorngv meih mbuo nanv wuonv yie zunh nyei kuv fienx, naaiv kuv fienx ziouc bun meih mbuo duqv njoux. Maiv zeiz aeqv, meih mbuo sienx maiv lamh longc, se hnangv maiv duqv sienx nor. Mienh muoz-doic aac, ih zanc bun mbuo mangc Yaagorpc gorngv nyei waac yiem naaiv da'2 zaang 14 yiemc. Yie nyei gorx-youz aac, haaix dauh gorngv ninh maaih sienx fim, yaac maiv ei jienv nzuih gorngv nyei zoux nor, fungx maaih lamh longx, ninh nyei sienx fim haih njoux ninh fai? Yaagorpc maiv gorngv taux ei jienv leiz-latc zoux nyei sic. Ninh kungx gorngv, maaih lamh longx nyei sienx fim tengx meih zoux cuotv daaih bun mienh mangc buatc. Ninh gorngv taux kungx yiem nzuih gorngv sienx naaic se nduov mienh fai benx jaav nyei sienx fim. Yiem Da'yietv Ko^lin^to 15 zaang da'nyeic yiemc, Baulo yaac fih hnangv nyei gorngv, maiv zeiz aeqv, meih mbuo sienx maiv lamh longc. Baulo aengx fiev gorngv, meih mbuo oix zuqc zaah mangc ganh meih mbuo za'gengh sienx Yesu Giduc fai maiv sienx. Yiem Da'nyeic Ko^lin^to 13 zaang da'hmz yiemc, mbuo zunh doz mienh haih zoux cuotv domh sic se dongh mbuo oix buatc mienh goiv hnyouv guangc zuiz, a'hneiv dongh mienh maiv ziepc zuoqv nyei zipv Ziouv Yesu. Mienh dongh kungx gorngv, yie oix sienx Yesu nyei, m'nziex ninh la'guaih hnangv m'nqorngv hnangv, yaac zoux maiv horpc, maiv maaih ziepc zuoqv hnyouv bun Tin-Hungh. Mbuo yaac a'hneiv naaic nyungc eix leiz nyei. Mienh muoz-doic aac, maaih gouv gorngv, Saadaan heuc hieh guaiv mienv caangh laangh oix zuqc hnangv haaix nor nduov baamh mienh sienx gorngv maiv maaih Tin-Hungh. Weic zuqc ninh mbuo sienx nyei, ninh mbuo maiv hiuv oix zuqc hnangv haaix nor zoux. Maaih dauh hieh guaiv mienv gorngv, mingh mbuox baamh mienh maiv maaih Ziouv Yesu, baamh mienh yaac maiv horpc zuqc sienx gorngv taux Ziouv Yesu nyei gouv. Aengx maaih dauh hieh guaiv mienv gorngv, zuqc nduov baamh mienh gorngv daic liuz ziouc liuz aqv. Maiv dungx cau fiem taux daic liuz nyei maengc. Daic se zitc nzengc. Setv mueiz guai jiex nyei hieh guaiv mienv ziouc mbuox dauh dauh gorngv, maaih Tin-Hungh, maaih Ziouv Yesu, haaix dauh sienx ziouc duqv njoux. Mv baac bun ninh mbuo maiv ei jienv nzuih gorngv nyei waac zoux, yaac hnangv loz nor baamz zuiz. Ninh mbuo ziouc dingc longc naaiv norm za'eix. Ih zanc Saadaan se hnangv naaic zoux jienv nyei. Hnamv nyei mienh muoz aac, Baulo caux Yaagorpc dongh diuc njaaux. Baulo gorngv taux zoux nyei sic se ei jienv leiz-latc zoux. Hnangv yiem Lomaa Sou da'faam zaang 20 yiemc ninh gorngv, weic zuqc ei Tin-Hungh mangc maiv maaih yietc dauh mienh weic ei jienv leiz-latc zoux haih duqv caux Tin-Hungh horpc hnyouv. Leiz-latc kungx bun mienh hiuv duqv ganh maaih zuiz. Naaiv se hnangv ninh aengx oix gorngv, zeiz nyei, leiz-latc beiv hnangv gingx biux mengh taux meih benx zuiz-mienh, mv baac tengx maiv duqv meih. Meih ei jienv leiz-latc zoux yaac njoux maiv duqv meih. Yaagorpc yaac gorngv, meih maiv zeiz ei jienv leiz-latc zoux hnangv. Ninh fiev gorngv, haaix dauh gan nzengc leiz-latc mv baac dorngc yietc diuh se fih hnangv dorngc nzengc diuh diuh aqv. Maaih mienh gorngv, baamh mienh maiv haih kaux muangx nzengc leiz-latc ziouc duqv njoux, weic zuqc baamh mienh zoux maiv duqv, maiv haih muangx nzengc diuh diuh leiz. Tengx ganh duqv njoux, Tin-Hungh yaac maiv zipv. Kungx maaih nduqc nyungc za'eix haih jaiv naaiv kang sic se Ziouv Yesu tengx njoux nyei za'eix. Liemh Yaagorpc caux Baulo yaac gorngv camv taux naaiv diuc jauv. Yiem Gaa^laa^tie da'nyeic zaang 16 yiemc, Baulo gorngv cing maiv maaih haaix dauh haih gan leiz-latc duqv njoux. Mv baac yiem naaiv zeiv fienx nqa'haav ninh fiev gorngv, zoux kuv sic maiv dungx hnyouv namx. Gaa^laa^tie da'luoqc zaang da'juov yiemc. Weic zuqc sienx ziouc zoux cuotv camv nyungc nyei. Hnangv Baulo gorngv, haaix dauh duqv mienh njaaux Giduc nyei doz, ninh maaih nyei nyungc-nyungc longx nyei ga'naaiv oix zuqc bun njaaux ninh wuov dauh duqv juangc jienv longc. Maiv dungx nduov ganh. Maiv maaih haaix dauh haih nduov duqv Tin-Hungh. Mienh zuangx haaix nyungc ziouc siou duqv wuov nyungc. Yiem Gaa^laa^tie da'luoqc zaang da'luoqc taux da'cietv yiemc. Yiem naaiv dongh Yaagorpc gorngv taux zoux nyei sic. Ninh gorngv taux sienx ziouc zoux nyei sic. Baulo yaac fiev taux sienx ziouc zoux sic, biux mengh taux sienx fim nyei jauv. Weic zuqc mbuo caux Giduc Yesu juangc maengc ziangh, jiex gaatv nyei leiz fai maiv jiex gaatv nyei leiz maiv tengx haaix nyungc. Longc jienv nyei maaih nduqc nyungc hnangv, se oix zuqc maaih sienx fim biux mengh cuotv daaih bun laanh hnamv laanh. Gaa^laa^tie da'hmz zaang da'luoqc yiemc. Weic naaiv ninh mbuo i dauh m'daaih njaaux taux, se gorngv mbuo maaih sienx fim, oix zuqc zoux sic biux mengh taux mbuo nyei sienx fim. Maaih dauh janx nyei mbuox heuc John Calvin, ninh yaac gorngv, kungx sienx ziouc duqv njoux, mv baac mbuo sienx ziouc duqv njoux liuz, maiv zeiz mbuo naaic hnangv. Hnamv nyei mienh muoz aac, hnangv naaic sienx ziouc duqv njoux se benx hnangv maaih maengc nyei sienx fim. Kungx yiem nzuih gorngv, Sienx nyei sienx fim se dorngx daic mi'aqv. Ih zanc maaih ziex dauh mienh kungx ndaam norm mengh gorngv ganh se benx Giduc mienh, ganh se zoux Giduc mienh. Naaiv deix mienh benx jiu-baang nyei mienh, ninh mbuo corc yangh mingh yangh daaih, mv baac dorngx daic mi'aqv. Maaih dauh sieqv naaic njaaux Ging-Sou nyei fin-saeng, Yie oix benx Giduc mienh liuz hnangv haaix nor haih ei jienv yie ganh nyei eix zoux? Fin-saeng ziouc bun ninh doqc Lomaa Sou da'betv zaang da'hmz yiemc, dongh fiev jienv gorngv, Ei baamh mienh nyei hnyouv hanc zoux wuov deix, kungx hnamv taux baamh mienh oix nyei jauv hnangv. Mv baac maaih Singx Lingh dorh wuov deix hnamv taux Singx Lingh oix nyei sic. Meih benx Tin-Hungh nyei naamh nyouz, maiv haih ei meih ganh nyei eix zoux, mv baac ei jienv ninh nyei eix zoux. Hnangv Ging-Sou gorngv, Haaix dauh kungx hnamv taux baamh mienh zoux nyei sic, wuov dauh benx Tin-Hungh nyei win-wangv, weic zuqc ninh maiv ei Tin-Hungh nyei leiz-latc, zungv maiv haih ei jienv zoux. Se gorngv Tin-Hungh nyei Singx Lingh zien-zien yiem meih mbuo nyei hnyouv, meih mbuo yiem seix zaangc maiv zeiz ei baamh mienh nyei hnyouv zoux. Meih mbuo maaih Singx Lingh dorh meih mbuo. Haaix dauh maiv maaih Giduc nyei Singx Lingh, wuov dauh maiv zeiz ninh nyei. Lomaa Sou da'betv zaang da'cietv taux da'juov yiemc. Baulo gorngv ih zanc Singx Lingh yiem meih nyei maengc ziouc maaih Singx Lingh nyei biouv. Maiv zeiz hnangv naaic nor, m'nziex za'gengh maaih nyungc baav maiv horpc. Giduc mienh maiv haih ei ganh nyei eix zoux, mv baac ei jienv Giduc nyei eix zoux. Mienh muoz aac, yiem naaiv Yaagorpc gorngv taux dongh biux mengh taux sienx fim nyei jauv. Tengx duqv njoux nyei sienx fim biux mengh taux zien nyei sienx fim. Yaagorpc gorngv taux zoux nyei sic weic benx nyungc zeiv porv mengh taux naaiv diuc jauv. Mbuo aengx mangc yiem naaiv 15 taux 16 yiemc. Se gorngv maaih dauh gorx-youz fai dorc nziex maiv maaih lui-houx zuqv, hnaangx donx yaac maiv maaih nyanc, meih mbuo yaac maaih dauh mbuox ninh, Baengh orn nyei mingh aqv. Zuqv siouv nyanc beuv oc. Mv baac ninh qiemx longc nyei ga'naaiv yaac maiv bun, naaiv fungc maaih lamh longc? Zinh ndaangc mienh zoux hnangv jorm hnyouv nyei Giduc mienh, la'guaih gorngv taux sienx fim nyei jauv camv nyei, naaic maiv haih biux mengh taux ninh sienx ziouc duqv njoux nyei sic. Za'gengh zien nor, mbuo gorngv yaac oix zuqc ei jienv mbuo gorngv nyei waac zoux. Beiv hnangv meih jorm hnyouv nyei mbuox mienh, Yie weic meih daux gaux, yaac hiuv duqv Tin-Hungh oix tengx meih. Mienh muoz aac, Tin-Hungh bun meih zoux ninh nyei naamh nyouz, weic bun meih tengx ganh dauh mienh. Hnamv nyei mienh muoz-doic aac, Ziouv Yesu gorngv, Se gorngv meih mbuo laanh hnamv laanh, zuangx mienh ziouc hiuv duqv meih mbuo zoux yie nyei sai-gorx. Yo^han 13 zaang 35 yiemc. Yiem Lomaa Sou, Baulo gorngv, Cin-maanc maiv dungx qiemx haaix dauh nyei haaix nyungc zaeqv. Kungx oix zuqc maaih nduqc nyungc zaeqv hnangv. Naaiv se laanh oix zuqc hnamv laanh. Haaix dauh hnamv mienh ziouc ei nzengc leiz-latc mi'aqv. Yiem Lomaa 13 zaang da'betv yiemc. Meih maiv haih gorngv meih benx Tin-Hungh nyei naamh nyouz, yaac zoux hnangv maiv gan doz-leiz nyei mienh. Yie maiv zeiz gorngv da'faanh maaih diuh nquin mienh daaih tov meih nyei nyaanh maaiz diuv, meih oix zuqc bun ninh. Yie yaac maiv hnamv gorngv meih oix zuqc sienx dongh gorngv ganh benx Giduc mienh nyei dauh dauh mienh. Mv baac mbuo oix zuqc seix mangc ninh mbuo benx nyei fai. Yie haiz a'hneiv nyei haaix zanc jangx taux tengx mienh jomc mienh nyei wuov dauh m'jangc dorn, aengx jangx taux dauh jomc nyei m'sieqv dorn, ninh bingx jienv tengx nyaanh haengh douh. Meih nyei maengc biux mengh taux meih nyei sienx fim se zien nyei fai? Mbuo mangc da'nyeic zaang 17 taux 18 yiemc. Ging-Sou gorngv, Sienx fim yaac hnangv naaic nor, kungx sienx hnangv yaac maiv ei jienv zoux se dorngx daic mi'aqv. Mv baac maaih mienh oix gorngv, Meih maaih sienx fim, yie maaih yie zoux nyei sic. Yie ziouc dau, Wuov nyungc bun yie mangc gaax meih hnangv haaix nor haih maaih sienx fim yaac maiv ei jienv zoux haaix nyungc. Yie ziouc bun meih mangc yie zoux nyei sic, bun cing yie nyei sienx fim. Sienx fim yaac hnangv naaic nor, kungx sienx hnangv yaac maiv ei jienv zoux se dorngx daic mi'aqv. Sienx fim se daic mi'aqv fai? Weic haaix diuc? Weic zuqc hnangv ziangh jienv nyei sienx fim tengx mienh duqv njoux nyei sienx fim, oix zoux sic bun cing mbuo nyei sienx fim. Meih oix zuqc hnangv naaic nor nzutv zunv gorngv, se hnangv Yaagorpc gorngv taux sienx ziouc zoux sic bun mienh mangc buatc. Baulo gorngv taux sienx fim nyei gorn-ndoqv, Naaic ninh mbuo gorqv-mienh maaih gorqv-mienh lengc jeiv nyei waac porv mengh. Mv baac ninh mbuo i laanh zungv gorngv taux kungx sienx ziouc duqv njoux nyei jauv. Baulo yaac gorngv sienx fim oix maaih biouv se benx zoux nyei sic. Mv baac Singx Lingh bun nyei se bun mienh maaih hnyouv hnamv mienh, bun mienh maaih njien-youh, maaih baengh orn. Gaa^laa^tie 5 zaang 22 yiemc. Ziouv Yesu gorngv, Yie se a'ngunc hmei, meih mbuo se a'ngunc nquaah. Haaix dauh ziangh jienv yie, yie yaac ziangh jienv ninh, wuov dauh ziouc ziangh biouv gitv aqv. Meih mbuo leih nqoi yie nor, meih mbuo maiv haih zoux haaix nyungc. Yo^han 15 zaang 5 yiemc. Mienh muoz-doic aac, maaih dauh zunh doz mienh caux dauh m'jangc gorngv, weic zuqc naaic dauh m'jangc gorngv ninh se goiv hnyouv guangc zuiz mi'aqv. Zunh doz mienh ziouc naaic ninh, Meih zoux jiu-baang nyei mienh nyei fai? Ninh dau, Maiv zoux. Aav lamh daic nyei janx-zaqc maiv zoux jiex haaix norm jiu-baang nyei mienh. Ninh yaac duqv mingh tin-dorngh. Zunh doz mienh aengx naaic, Meih caux sienx nyei mienh nyanc jiex singx hnaangx nyei fai? Ninh dau, Aav lamh daic nyei janx-zaqc yaac maiv nyanc jiex singx hnaangx. Tin-Hungh mv baac zipv ninh nyei. Zunh doz mienh aengx naaic, Meih jiex wuom nyei leiz mi'aqv fai? Ninh dau, Aav lamh daic nyei janx-zaqc maiv jiex jiex wuom nyei leiz. Ninh yaac duqv mingh tin-dorngh. Zunh doz mienh aengx naaic nzunc, Meih fongc horc jiex nyaanh tengx haengh douh nyei fai? Ninh dau, Maiv fongc horc. Aav lamh daic nyei janx-zaqc maiv fongc horc jiex nyaanh tengx haengh douh. Tin-Hungh yaac maiv dingc ninh nyei zuiz. Liuz zunh doz mienh ziouc mbuox ninh gorngv, Meih mbuo i laanh maiv fih hnangv. Wuov dauh janx-zaqc aav lamh daic aqv, mv baac meih zoux ziangh jienv nyei janx-zaqc. Mienh muoz aac, Yaagorpc gorngv sienx ziouc duqv njoux. Sienx fim yaac zoux nyungc baav bun mienh mangc duqv buatc nyei. Hnamv nyei mienh muoz-doic aac, se gorngv mbuo za'gengh benx Tin-Hungh nyei mienh, mbuo za'gengh benx Tin-Hungh nyei fu'jueiv, mbuo sienx Ziouv Yesu, naaiv mbuo duqv njoux mi'aqv. Mv baac mbuo sienx Ziouv Yesu liuz, mbuo nyei maengc oix zuqc goiv yienc. Mbuo nyei maengc oix zuqc ziangh biouv. Haaix nyungc ndiangx ninh daaih cuotv haaix nyungc biouv. Ziouv Yesu gorngv buatc biouv hiuv duqv ndiangx. Hnangv naaic se gorngv mbuo za'gengh siang-yungz jiex, za'gengh duqv yietc liuz nyei maengc, za'gengh benx Tin-Hungh nyei fu'jueiv, hnangv Lomaa Sou gorngv nor, maaih Singx Lingh nyei mienh dorh cingx daaih benx Tin-Hungh nyei mienh. Maaih Singx Lingh caux yiem cingx daaih duqv yietc liuz nyei maengc. Singx Lingh benx dingc zinh yiem jienv mbuo nyei maengc. Hnangv naaic se gorngv haaix dauh gorngv yie benx Giduc mienh, yie sienx Tin-Hungh, mv baac ninh nyei maengc maiv goiv yienc. Goiv yienc nyei mienh se ninh zanc-zanc manc-manc hnoi-hnoi oix goiv yienc, oix zuangv jienv Ziouv Yesu mingh. Mbuo haaix nor haih goiv yienc mbuo nyei maengc? Mbuo oix zuqc muangx Ging-Sou, oix zuqc hoqc Ging-Sou, oix zuqc bieqc hnyouv Ging-Sou liuz ei jienv zoux. Liuz se gorngv mbuo hnyouv za'gengh siang-yungz jiex, mbuo maaih Singx Lingh yiem jienv mbuo nyei maengc, mbuo ganh haiz ngorc Ging-Sou, mbuo ganh haiz ngorc Tin-Hungh, mbuo ganh haiz qiemx zuqc Ging-Sou, mbuo ganh haiz qiemx zuqc Tin-Hungh, mbuo ganh haiz oix mingh zoux leiz-baaix. Mbuo haiz oix mingh baaux nzung buoqc zaangc ceng Tin-Hungh. Liuz mbuo yaac oix maaih buonc caux jienv zoux Tin-Hungh nyei gong. Mv gunv mbuo haih daux gaux weic fai mbuo fongc horc zinh nyaanh, fai mbuo maaih haaix nyungc qaqv, fai mbuo maaih haaix nyungc bun taux juangc jienv zoux Tin-Hungh gong nyei mienh. Yie buatc ziex dauh dorc, yie buatc ziex dauh mienh, ninh mbuo mv haih zoux hnangv naaiv. Mv baac maaih wuic fai mingh gorngv taux Tin-Hungh nyei jauv, Tin-Hungh nyei gong fai, maaih deix mbuo maaih nyungc baav gaeng-zuangx, mbuo nyei lai, mbuo nyei nyanc hopv dongh mbuo nyanc mv nzengc fai, fai mbuo nyanc duqv nzengc nyei mv baac mbuo oix dorh jienv mingh fongc horc juangc jienv weic zoux Tin-Hungh nyei gong. Yie gorngv naaiv nyungc mienh za'gengh benx duqv njoux nyei mienh, liuz ninh yaac maaih zingh nyeic siou jienv yiem wuov tin-dorngh. Hnamv nyei mienh muoz, hnangv naaic se gorngv mbuo za'gengh maaih sienx fim, mbuo oix zuqc ei jienv zoux. Se gorngv mbuo maaih sienx fim, mbuo zoux nyei jauv ninh daaih leiz mv go. Hnangv mienh ziangh nyei mienh, ninh mingh taux haaix se gorngv maaih nyutc, ninh daaih maaih dongh linh. Fih hnangv nyei, se gorngv mbuo duqv njoux nyei mienh, mbuo sienx mbuo duqv njoux, liuz mbuo zoux nyei jauv yaac za'gengh oix zuqc maaih zorpc caux jienv. Mienh muoz aac, mbuo aengx mangc yiem naaiv 20 yiemc Ging-Sou gorngv, Mienh hngongx mienh aah! Kungx sienx hnangv, maiv ei jienv zoux se maiv lamh longc. Meih mbuo oix yie biux mengh bun meih mbuo hiuv fai? Kungx sienx hnangv, maiv ei jienv zoux se maiv lamh longc. Yaagorpc oix gorngv i norm nyungc zeiv porv mengh taux sienx fim nyei jauv. Mbuo mangc yiem naaiv 21 taux 24 yiemc. Mbuo nyei ong-taaix-ngaeqv, Apc^laa^ham, hnangv haaix nor duqv caux Tin-Hungh horpc hnyouv? Se weic ninh zoux nyei sic, dongh ninh dorh ninh nyei dorn, I^sakc, An wuov ziex dorngh oix ziec bun Tin-Hungh. Meih mbuo buatc nyei fai? Apc^laa^ham nyei sienx fim caux zoux nyei sic gapv jienv. Ninh zoux nyei sic ziouc bun ninh nyei sienx fim dunh yunh nzoih. Hnangv naaic, Ging-Sou nyei waac cuotv daaih doix-diuc nzengc. Ging-Sou gorngv, Apc^laa^ham sienx Tin-Hungh. Weic ninh sienx, Tin-Hungh ziouc funx ninh zoux duqv horpc Tin-Hungh nyei hnyouv. Apc^laa^ham ziouc duqv mengh zoux Tin-Hungh nyei loz-gaeng doic. Hnangv naaiv meih mbuo buatc nyei, mienh duqv caux Tin-Hungh horpc hnyouv se weic ninh mbuo zoux nyei sic, maiv zeiz kungx weic sienx hnangv. Hnamv nyei mienh muoz aac, Baulo gorngv, weic Apc^laa^ham sienx, Tin-Hungh ziouc funx Apc^laa^ham caux ninh horpc hnyouv. Mangc Lomaa Sou 4 zaang 3 yiemc. Tin Deic Douh Sou yaac gorngv, weic ninh sienx, Ziouv funx Apc^laa^ham caux ninh horpc hnyouv. Mangc Tin Deic Douh 15 zaang 6 yiemc, 22 zaang 1 taux 4 yiemc. Apc^laa^ham dorh ninh nyei dorn mingh ziec bun Tin-Hungh nyei ziangh hoc, ninh caux Tin-Hungh horpc hnyouv nyei fai? Ninh fongc horc ninh nyei dorn bun Tin-Hungh nyei fai? Ninh maiv duqv fongc horc. Liuz haaix nyungc se benx ninh sienx ziouc zoux cuotv daaih nyei sic? Ninh zoux nyei sic hnangv haaix nor tengx ninh duqv njoux? Weic zuqc ninh sienx ziouc zorqv nzuqc daaih oix zoux dongh ninh zungv maiv sienx gorngv Tin-Hungh oix bun ninh zoux nyei. Mv baac weic zuqc Tin-Hungh mbuox ninh, ninh ziouc nqoi eix zoux. Ninh sienx gorngv Tin-Hungh haih bun I^sakc nangh daaih, liuz ninh maiv duqv gengh zorqv I^sakc fongc horc ziec bun Tin-Hungh, weic zuqc Tin-Hungh mbenc ziangx ba'gi yungh bun ninh. Mv baac da'faanh Tin-Hungh maiv baav ninh zungv zoux mi'aqv. Mienh muoz-doic aac, naaiv benx zien leiz nyei kuv nyungc zeiv. Meih zoux sic se biux mengh taux meih nyei sienx fim. Naaiv dauh m'jangc zoux nyei sic bun cing ninh sienx Tin-Hungh, ninh za'gengh sienx Tin-Hungh. Yaagorpc dorh da'nyeic norm nyungc zeiv daaih porv mengh. Mbuo mangc yiem naaiv 25 yiemc. Wuov dauh maaic buonv-sin nyei m'sieqv dorn, Laa^hapc, fih hnangv nyei, weic ninh zoux nyei sic duqv caux Tin-Hungh horpc hnyouv, dongh ninh zipv caaiv juoqv nyei Yiutai Mienh yaac bungx ninh mbuo cuotv ganh diuh jauv. Mienh muoz aac, Tin-Hungh hnangv haaix nor siemv Laa^hapc? Ninh zipv I^saa^laa^en caaiv juoqv nyei mienh bingx jienv ninh nyei biauv, maiv bun ninh nyei juangc fingx mienh hiuv, aengx mbuox ninh mbuo oix zuqc hnangv haaix nor biaux cingx daaih maiv zuqc zorqv. Yiem wuov Yo^su^waa 2 zaang, naaic dauh m'sieqv dorn yiem Ye^li^ko Zingh siev ninh ganh nyei maengc, guangc ninh nyei loz-maengc yaac guangc ninh nyei juangc fingx mienh, funx ninh maaih nyei sei maiv zic zinh. Ninh maiv mbuox caaiv juoqv nyei mienh gorngv, Meih mbuo bieqc zingh nyei ziangh hoc yie oix souv jienv jauv-hlen baaux, ceng Tin-Hungh maanc fuqv nyei gorn. Ninh maiv zeiz kungx gorngv, Ziouv Yesu tengx zorc bun hnyouv a'hneiv, Haa^le^lu^yaa, ceng Tin-Hungh. Mv baac ninh mbuox wuov deix gorngv, Yie oix zoux nyungc baav, oix bingx jienv meih mbuo, yie oix tengx meih mbuo. Yie sienx gorngv Tin-Hungh oix zorqv naaiv norm deic-bung bun I^saa^laa^en Mienh. Jiex daaih 40 hnyangx aqv, yie mbuo duqv haiz taux meih mbuo nyei sic. Yie sienx kaux Tin-Hungh. Ninh sienx Tin-Hungh yaac bieqc daaih benx Tin-Hungh nyei mienh. Ziux Tin-Hungh mangc weic zuqc ninh sienx ziouc duqv caux Tin-Hungh horpc hnyouv. Hnangv Ging-Sou gorngv, weic maaic buonv-sin wuov dauh m'sieqv dorn, Laa^hapc, maaih sienx fim, ninh a'hneiv zipv caaiv juoqv wuov deix I^saa^laa^en Mienh, ziouc maiv caux maiv muangx Tin-Hungh nyei waac wuov deix mienh zuqc daic. Yiem Hipv^lu Sou 11 zaang 31 yiemc gorngv taux naaic dauh m'sieqv dorn maaih sienx fim. Dorng jienv ninh nyei juangc fingx mienh caux I^saa^laa^en Mienh, ninh zoux sic biux mengh ninh se zoux caux Tin-Hungh horpc hnyouv nyei mienh. Hnamv nyei mienh muoz aac, sienx fim se benx hnangv ndiangx-nzungh. Nzungh hlo jienv faaux benx zungh ndiangx ziouc haih maaih biouv. Se gorngv meih maaih sienx fim, meih ziouc oix zoux nyungc baav sic cuotv daaih. Hnangv Baulo gorngv, Meih mbuo oix zuqc zaah mangc gaax ganh, meih mbuo za'gengh sienx Yesu Giduc fai maiv sienx. Oix zuqc kauv meih mbuo ganh. Meih mbuo maiv hiuv duqv Giduc Yesu yiem meih mbuo gu'nyuoz fai? Cuotv liuz meih mbuo kauv maiv duqv nor, meih mbuo hiuv nyei. 2 Ko^lin^to 13 zaang 5 yiemc. Yaagorpc aengx gorngv jienv mingh, ninh gorngv, 25 yiemc, Se gorngv sin maiv maaih qiex, mienh ziouc daic mi'aqv. Sienx fim yaac fih hnangv nyei, maiv ei jienv zoux se maiv lamh longc. hnangv daic mingh aqv nor. Mienh muoz aac, sienx yaac maiv ei jienv zoux se maiv lamh longc. Yaagorpc caux Baulo hnangv naaic nor gorngv. Maaih dauh Janx heuc Vernon Maggie, sienx ninh mbuo i dauh gorngv nyei waac, weic zuqc ninh mbuo gorngv taux naaiv diuc jauv se benx Tin-Hungh nyei waac. Hnamv nyei mienh muoz aac, hnangv naaic mbuo duqv muangx Baulo gorngv nyei caux Yaagorpc gorngv nyei, ninh mbuo i dauh se maiv zeiz doix-dekc. Baulo gorngv taux sienx fim duqv njoux. Yaagorpc gorngv taux oix zuqc zoux se longc jienv haic nyei. Mv baac zien-zien mbuo zorqv i dauh daaih zorpc jienv se, da'yietv jiex se oix zuqc maaih sienx fim, cingx daaih haih zoux cuotv daaih. Hnangv naaic i nyungc se oix zuqc zorpc jienv, i nyungc gapv jienv, cingx daaih benx gorngv Giduc nyei mienh. Duqv njoux nyei mienh se oix zuqc maaih i nyungc zorpc jienv. Hnangv maaih deix mienh gorngv, hnangv gorngv sienx fim duqv njoux, hnangv naaic yie oix zoux haaix nyungc oix zoux, yie oix zoux zuiz, yie oix baamz zuiz, yie oix daix mienh, yie oix zoux zaqc zoux mv benx jauv. Yie gorngv, naaic maiv gaengh duqv njoux oc. Naaic maiv gaengh duqv njoux. Duqv njoux nyei mienh sienx fim duqv njoux liuz, ninh daaih oix goiv yienc ninh ganh nyei maengc, oix goiv yienc ninh ganh nyei fiem-fingx. Ninh nyei maengc oix zuqc zuangv Tin-Hungh weic zuqc benx hungh fu'jueiv. Ninh nyei maengc oix zuqc zuangv Ziouv Yesu weic zuqc mbuo caux Ziouv Yesu ziangh jienv. Hnangv naaic tov Tin-Hungh ganh longc ih hnoi nyei Ging-Sou njaaux mbuo, orn mbuo daaih hnyouv gorngv, mbuo sienx liuz Ziouv Yesu mbuo duqv njoux. Mv baac mbuo hnoi-hnoi zuqc goiv yienc mbuo nyei maengc bun mbuo zuangv Ziouv Yesu. Hnangv yie oix loc gorngv nor, mbuo sienx Ziouv Yesu mbuo duqv njoux, mbuo duqv mingh tin-dorngh. Mv baac se gorngv mbuo goiv yienc mbuo nyei maengc zuangv Ziouv Yesu, mbuo jaa zuangv Ziouv Yesu camv yiem naaiv baamh gen, mbuo buatc Tin-Hungh nyei fuqv, buatc Tin-Hungh nyei hnamv, yaac duqv buatc Tin-Hungh nyei njang-laangc yiem mbuo nyei maengc. Liuz mbuo zoux haaix nyungc yaac buatc Tin-Hungh za'gengh tengx mbuo, mbuo yaac maaih baengh orn, maaih njien-youh. Hnangv naaic tov Tin-Hungh ganh longc ih hnoi nyei Ging-Sou njaaux mbuo dauh dauh, yaac tov Tin-Hungh ganh ceix fuqv yietc zungv dauh dauh nyei maengc. Tov Ziouv ganh caux yietc zungv dauh dauh dongh yiem oc. Maaih ziepc diuh Ziouv nyei leiz, Tin-Hungh gorngv, Yie se Ziouv. Cuotv liuz yie, Tin-Hungh maiv dungx zaangc ganh dauh zien. Maiv dungx weic meih ganh zoux haaix nyungc miuc-fangx daaih zaangc. Maiv dungx la'guaih longc Ziouv meih mbuo nyei Tin-Hungh nyei mbuox. Heuc meih muangx ninh waac, heuc yie ei ninh waac. Ziouv Tin-Hungh gorngv nyei waac meih caux yie zuqc ei. Dingc gong hnoi benx norm cing-nzengc hitv kuonx hnoi. Ih hnoi mbuo daaih hitv kuonx yiem Yesu Giduc. Maaih ziepc diuh Ziouv nyei leiz, Tin-Hungh gorngv, Yie se Ziouv. Oix zuqc tongx ninh mbuo nyei die caux mbuo nyei maa. Maiv dungx daic mienh fai hmien, auv yiem nqox fai zoux zaqc. Maiv dungx zoux jaax zongc zengc caux mueiz jiex mienh nyei jaax-dingh. Heuc meih muangx ninh waac, heuc yie ei ninh waac. Ziouv Tin-Hungh gorngv nyei waac meih caux yie zuqc ei. Dingc gong hnoi benx norm cing-nzengc hitv kuonx hnoi. Ih hnoi mbuo daaih hitv kuonx yiem Yesu Giduc. Ih hnoi mbuo nyei ziangh hoc nzengc mbuo naaiv. Tov mienh muoz-doic fungx fienx njiec naaiv oc. Mienh Radio, ตู้ ปณ. 27, อำเภอเมือง จังหวัดเชียงใหม่ รหัสไปรษณีย์ 5 万. 瑶族在电台, Taiv-Guoqv, Chiang Mai, เมือง Youz Siang Hauv, 27, Myanmar, 5万.